tao iti likudanta. Sikaken siyak saan kano kumanat kaysa tanagapuka itinarang ay a pamilya iding tua syaket nanumulatin ng rugyana. Saan laing adayta nuwapay ako nada adita kumalaengin atenden na dita akaasmang uray sa dingot pang sirigam adayo kanut kitjata saot nagsiping tidilan na. Saan nga ititisikan anak ay parswaan tapno di ka ipapeg iti na impapusuan nagsaya at tiugalit akas asawa tawid mo ka na amang keninam amang anayuan. Arakupan kay tiyag nanayon ubiyag day tibiyag ko jak tuiging kina manangusi at tao umay kasapsapenta di kinasang ibiyag ta kadua ta dagiti makaay ayo nga anak ta.